Yr enw poblogaidd ar y resait hon o'r Unol Daleithiau ydy bread and butter pickles, a mynd i ddod mor gyffredin yno fod y pickle i weld ar fwrdd bwyd pawb. Yn gyntaf, torrwch 4 ciwcymr maint Pepinex, neu 6 ciwcymr maint arferol, a 4 nionyn coch. A'i cymysgu mewn bowlen efo 3/4 cwpaned o halen piclo neu halen môr. Iawn, dyna ni wedi paratoi'r llysiau. Rwan y peth nesaf i wneud ydy arllwyso chydig o rew ar ben y ciwcymr. A wedyn, da ni'n mynd i roed hwnna yn yr oergell am o leia 4 awr. A'r rheswm da ni'n neud hynny ydy i gadw'r crunch ar y ciwcymr yna. Felly, i fewn i'r oergell, a tra mae hwnna'n oeri, dwi'n barod i baratoi y syrup. I ddechrau, mae angen 750 ml o vinegar cider, 2 gwpaned o siwgr, 2,5 llwy fwrdd o hadau mwstad melyn, a llwy fwrdd a hanner o turmeric. Mae gweddill y cynhwysion yn opsiynol, sef 2 lwy fwrdd o bowdr garlleg, 2 lwy fwrdd o hadau seleri, ac, os ydych chi'n licio pickle yn boeth, faint bynnag o chilis y medrwch chi ei dioddau. Wedyn, dewch ar gymysgedd i ferw. Reit, dwi wedi paratoi ciwcymr arall sydd wedi bod yn yr oergell am dipyn. A beth dwi'n gwneud efo hwn ydy, mae'r rhew neu wedi dadmer, a dwi wedi dreinio'r hylif neu i gyd allan ohono fo, a dwi'n barod wedyn i ychwanegu y syrup. O, mae hwn yn edrych yn hyfryd. A dyna ni wan, mae hwn yn barod i fynd yn ôl ar y tân a'i fyd-ferwi am chydig bach i gnesu. Rhyw 5 munud wneith y tro, a thra mae hynny'n digwydd, mae angen sterileiddio'r jariau trwy dollti dŵr berwedig iddyn nhw a gosod ceuad pob un mewn dŵr berw. A rwan dwi'n barod i dollti'r pickle i fewn i'r jari yma. A rhaid fi ddeud, mae'n hogle yn arbennig o dda. A wedi cadw'r lliw hyfryd ar y nionod coch hefyd. A wedyn, cyn i mi roed yr ceuad yn ôl ar y jariau, mae eisiau sicrhau fod yna ddim bwyd o gwmpas yr ymyl. Oherwydd pan dwi am roed y ceuad ar ei benno, wnaeth o ddim selio cweit yn iawn. A ni wedi tacluso hynna. Mae ceuad jariau piclo yn dod mewn 2 ran. Yr haen isaf sy'n selio y pickle yn y jar trwy dynnu'r aer o'r gofod ne rhwng y ceuad a'r pickle ei hun. Mwyn i geuad pob jar wneud ei waith, mae angen ei berwi nhw, a chofiwch, dylai'r dŵr fod rhyw hanner modfedd uwchben pob jar. Ar ôl rhyw 1/4 awr i 20 munud, dowch nhw allan yn ôl i dymheredd oerach, a dyma lle bydd teclyn fel hyn yn dod yn handi. A dyna ni. Rwan fydd y broses o oeri yn selio'r ceuad, a wedyn ellai labelu nhw, a be well gewch chi fel anrheg nadolig blas yr ha o ardd Bont y Tŵr.